እንደምን አላችሁ ያዳ አካዳሚ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች እና ቤተሰቦች ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት የኢንክሉሲቭነስ ኮርስ ቻፕተር 4 ነው። ያው እንደምታውቁት ኢንክሉሲቭነስ ማለት አካታችነት የሚለው ነው በአማርኛ። በኢትዮጵያ ውስጥ ባሉ ዩኒቨርሲቲዎች ላይ የመጀመሪያ ዓመት ተማሪዎች የሚሰጥ ኮርስ ነው። ይሄ ኮርስ ብዙ ጊዜ ተማሪዎች ቲቶሪያልንም ኮርስ ሲሰጥ ካየሁት ሁኔታ ይሄን ኤሌመንተሪ ደረጃ ላይ እነዚህን ኮርሶችን ስለማያገኙት ዩኒቨርሲቲ በሚመጡበት ጊዜ አዲስ ይሆንባቸዋል እና ትንሽ ሐሳቡንም ለመረዳት ይቸገራሉና ስለዚህ በቀላሉ በአማርኛም በእንግሊዘኛ አሁን ፕሬዘንት ከሚያደርገው ስለ ኢንክሉሲቭነስ ያለውን ኮርሶችን በቀላሉ መረዳት ትችላላችሁ። ከዛ በኋላ ሞጁላችሁን ወይም ሃንድአውታችሁን በደንብ ማጥናትና ለፈተና ማዘጋጀት ትችላላችሁ። ምናልባት ለመጀመሪያ ጊዜ ጆይን የሚታረጉት ሰብስክራይብ የሚታረጉትና ይሄንን ቪዲዮ የሚታዩት ከዚህ በፊት ከቻፕተር 1 በቻፕተር 1ን በ6 ክፍል ከፋፍዬ አስተምሬያለሁ። በጣም ሰፊ ነው ቻፕተር 1። ከዛ ደግሞ ቻፕተር 2 እና ቻፕተር 3ንም ቲቶሪያል ሰጥቻለሁ። ያ ቲቶሪያሉ በአማርኛም በእንግሊዘኛ ነው የሚሰጠው እንዲያስጠኝ ማለት ነው። ስለዚህ አዲስ ዛሬ ያያችሁት በዚህ በያዳ አካዳሚ ዩቲዩብ ቻናላችን ውስጥ ላይ ገብታችሁ ሌሎች ኮርሶችም አሉ። በነገራችን ላይ ሳይኮሎጂ ኮርስ አለ፣ ላይፍ ስኪል ኮርስ አለ፣ ሃው ቱ ስቴዲ የሚል በዩኒቨርሲቲ ውስጥ እንዴት ማጥናት እንዳለባችሁ የሚለውንና አንዳንድ ሰፖርት የሚያደርገው ኤዱኬሽናል ኮንሰልተንሲ የምንለው እንደዚህ አይነት ነገሮች ስላሉ እነዚህን ወደ ኋላ ወደ ውስጥ ገብታችሁ ሌሎች ቪዲዮዎችንም ማየት ትችላላችሁ። ያንን እጋብዛለሁ። በተለይም ለአንደኛ ዓመት ተማሪዎች አንዳንድ ኮሌጆች ደግሞ ሁለተኛ ዓመት የመጀመሪያ ሴሚስተር ላይ ይወስዳሉ ይሄንን ኮርስ። ስለዚህ አንዳንዶቹ ደግሞ ፈርስት ይር ሰከንድ ሴሚስተር ላይ ትወስዳላችሁ። አንዳንድ ዩኒቨርሲቲዎች ደግሞ ወይም እንደ ኮሌጅ ላይ ይችላል የምትወስዱበት ታይም ግን ያው አንዱ ለሌላው ሼር አድርጉት። ኤግዛም ሳምፕሎች አሉ። ፋይናል ሚድ ኤግዛም የሚረዳችሁ የኤግዛም ሳምፕል አለ። እነዚህንም እንድታዩት ኢንቫይት አደርጋለሁ። ቀጥታ ወደ ቻፕተር 4 እንሄዳለን። ሶ ኢንክሉሲቭነስ ቻፕተር 4 ኮመን ኮርስስ ፎር ኢትዮጵያን ዩኒቨርሲቲ ቱቶሪያልስ ኤንድ ኤግዛም ሳምፕል ኢን አምሃሪክ በአማርኛም በእንግሊዝኛም የምናቀርበው ነው። ስሜ ሚስተር ኤፍሬም ታደሰ ይባላለሁ። የፒኤችዲ ካንዲዴት ነኝ። ስለዚህ ስለ ቻፕተሩ ኦብጀክቲቭ ማየት እንችላለን። So the chapter 4 is, the title is promoting inclusive culture. How to promote inclusive culture. So the title is promoting inclusive culture. I think before this previously ያየናቸው ነገሮች አሉ። ቻፕተር 3 ላይ ቻፕተር 2 ላይ እና ቻፕተር 1 ላይ ስለ ኢንክሉሲቭነስ about the disability vulnerability የሚባሉ ነገሮችን ሜን የሆኑ ኢሹዎች ናቸው። አካል ጉዳተኛ የሆኑ ለተለያዩ ችግሮች ተጋላጭ የሆነ ማህበረሰብ ክፍል እና አካታችነት ማለት ራሱ ምን ማለት ነው የሚለውን ኢሹንና አካታችነትን how to promote it እንደዚህ ወደ ካልቸር ዴቨሎፕ ምክንያቱም ካልቸር ሲሆን አንድ ነገር ስር የሰረጸ መሆን አለበትና ስለዚህ በዚህ ዩኒት ላይ we try to define the term inclusive culture and also we try to discuss the dimension of inclusive culture. That means we will see some elements that is to help to promote inclusive culture, how to promote inclusive cultures, and also we try to evaluate related to inclusive culture. We evaluate some policies that policy are related with inclusive culture, and we try to explain the process of building community for inclusive culture, and also the another important issues is some approach or strategies to establish inclusive culture, and also we will see we discussed in this session inclusive values and indigenous inclusive value. And what does it mean? Indigenous, it means indigenous ራሱ ስንል ምን ማለት ነው? And the other is existing
inclusive practices ምን ይመስላል የሚለውን ነገሮችን ኢቫሉዌት እናደርጋለን ማለት ነው። so even you can conduct the research እነዚህ ወሳኝ ለምሳሌ how to evaluate existing inclusive practices ምን ይመስላል የሀገራችን አንዱ የትምህርት ፖሊሲ አካታችነት ነው። ስለዚህ አካታች ነው ወይ ፖሊሲያችን different policies we will see chapter 6 ላይ አለ normally ለምሳሌ ኤዱኬሽናል ፖሊሲያችን አካታች ነው ወይ ኢኮኖሚካል ፖሊሲያችን አካታች ነው ወይ and also social interactionአችን ምን ይመስላል and so on እነዚህ አይነት ነገሮችን ማየት እንችላለን we can evaluate in what is the policies and policy አለ implementation ምን ይመስላል የሚለውን ኢሹዎችን አንስተን ዲስከስ ማድረግ እንችላለን so let us go to the first topic we try to define the term inclusions in the culture so inclusion is I think we tried it ይሄንን ቻፕተር 2 ላይ ዲፋይን ለማድረግ ሞክረናል ኢንክሉዥን ማለት ምን ማለት ነው የሚለው አካታችነት ምንድነው የሚለው ሁለተኛ ደግሞ ካልቸር የሚለውና እዚህ ዩኒት ላይ ደግሞ ሁለቱም አንድ ላይ ተጣምረዋል ኢንክሉሲቭ ካልቸር ስለዚህ ኢንክሉሲቭ ካልቸር የሚለውን ዲፋይን ከማድረጋችን በፊት ኢንክሉሲቭ ማለት ምን ማለት ነው ካልቸር ምንድነው የሚለው ነገሮችን ማየት ወሳኝ ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ኢንክሉዥን ስንል ምንድነው the sense of belonging ነው connection communities at work የሚለውን ኢሹ ያስቀምጣል not only the at work in different sectors ማለት ነው and also we help the people feel welcoming known valued encouraged in different organizations that organization ስንል ምን ማለት ነው መንግስታዊ ያሉት ተቋማቶች ላይ ሊሆን ይችላል ማህበረሰብ ውስጥ ሊሆን ይችላልና ምን አይነት ስሜት ሊሰማቸው ይገባል the feeling welcomed known valued encouraged ማድረግ ስንችል እነዚህ ማንን ነው እንደዚህ የምናደርገው ኦሬዲ ወደ ኋላ ሄዳችሁ ማየት ይችላላችሁ ሌላ ቻፕተሮች ላሉ እነዚህ people with disability እና people with vulnerability ለተለያዩ ችግሮች ተጋላጭ ሆነ ማህበረሰብ ክፍልንና አካል ጉዳተኛ እነዚህ አብዛኛው ጊዜ neglected የሆኑ rejected የሚሆኑ withdrawals and discriminated እንደዚህ አይነት ነገሮች ብዙ ጊዜ ደረሰባቸው ስለሆነ እነዚህን ሰዎችን ኢንክሉሲቭ ማድረግ ወይም ኢንክሉዲድ ማድረግ ነው ከዛ አንፃር ነው ሚኒንጉ የተሰጠው the sense of belonging connection and community at works also it's those people that feel welcomed known valued and encouraged ሌላኛው ምንድነው ካልቸር ነው ካልቸር ስንል ምን ማለት ነው that's the idea customs social behavior of particular peoples or the society ማለት ነው የአንዱን ማህበረሰብ ወይም የአንዱን ህዝብ አስተሳሰብን ልማድን ማህበራዊ የሆኑ ባህሪያቶችን ጠባዮችን ያዘ ማለት ነው ካልቸር ስንል ከዛም በላይ ዲፋይን ማድረግ ትችላላችሁ ከዚህ ከኮርሱ አቅጣጫ ግን it's enough ሌላኛው an organization culture that means an organization culture is cultivating priority value behavior which to support their employee in how they work singularly in team with clients that's very important so culture play the huge roles in shifting diversity needle and forming truly inclusive environments yes አንድ ነገርን ካልቸር ካረጋችሁት በቀላሉ ያ ነገር ዴቨሎፕድ ይሆናል ማለት ነው ካልቸር ማድረግ ነው ወሳኙ ለምሳሌ አካታችነትን ካልቸር ማድረግ ሰዎችን በዘር በቋንቋ በሃይማኖት በአካል ጉዳተኝነት በሌላ ከመከፋፈል ይልቅ አካታችነትን እንደ ባህል ከወሰድና በቀላሉ ጥሩ ኢንቫይሮንመንትን ክሬት ማድረግ እንችላለን ኢንክሉሲቭ ኢንቫይሮንመንትን ክሬት ማድረግ እንችላለን ሌላኛው what is inclusive culture means so inclusive culture that involve full and successful integration of diverse people in different developmental sectors
is not only the developmental sector, by the way. ለምሳሌ ዴቨሎፕመንታል ማህበራዊ በሆኑ ጉዳዮችም ላይ ማስገባት፣ ሃይማኖታዊ በሆኑ ጉዳዮች ውስጥ ላይ ይሄ አድሏዊነት የሌለበት ማድረግ ነው። so inclusive culture ስንል that involves full and successful integration of diverse people into different developmental sector like educational, social, economical, political, industrial, employment issues, religious, and so on. So this inclusive culture, even it started from the premises that everyone in a school, in industry, in community, in society should feel that they are belong, realize their potential, and contributing to the life of people with disabilities and vulnerability. You know? የዛ ማህበረሰቡ ህብረተሰቡ ወይ ስራ ቦታ ላይ ትምህርት ቤት ላይ ሊሆን ይችላል ማህበረሰብ ውስጥ ሊሆን ይችላል በንግድ ቦታ ሊሆን ይችላል በስራ ቦታዎች ሊሆን ይችላል belonging እንዲሰማ ደግሞ realize their potentialአቸውን ውስጣቸው ላለውን ችሎታቸውን እንዲያወጡ ማድረግ support ማድረግ and contribute እንዲያደርጉትም by the way. So inclusive ስለዚህ inclusive culture የሚጀምረው በጣም አካብደን ማየት የለብንም በቀላሉ ከትምህርት ቤት ውስጥ ከስራ ቦታዎች ማህበረሰብ ውስጥ ላይ መጀመሪያ ያለበት that is እዛ ጋር ነው begin ማድረግ ያለበትና but it need what commitment ይፈልጋል inclusive culture extend beyond the basic or token presences of workers who have a disabilities አንዳንድ ቦታዎች ላይ አይታችሁ ከሆነ ይሄን ያህል አካል ጉዳተኞችን አሳትፈናል በቁጥር ይሄን ያህል ሴቶች ተሳትፈዋል የሚባለው ነገሮች አሉ ወይም ይሄን ያህል ደርሷል ሴቶች 70 ወይም 50 ሆኗል ምናምን በትምህርት ቤትም በተለያዩ ሴክተሮች እንደዚህ አይነት ሪፖርቶችን ልታዩት ይችላልላችሁ it's beyond from this ማለት ነው ከቁጥር ያለፈ በጣም ተሳታፊዎችና ተጽኖ ፈጣሪዎች የሚሆኑበትን ውጤታማ የሚሆኑበት ደረጃ ላይ ለማድረስ ያስፈልጋል it need commitment certainly it encompasses what the commitment to workplace diversities commitment ይፈልጋል በቀላሉ አይደለም so here also the core value of inclusive culture there is also the core values of inclusive culture so it involves several core values from these three values is very important value በጣም ወሳኝ የሆኑ values ለምሳሌ representations ነው what does it mean representation ስንል ምን ማለት ነው representation ስንል the presence of people with disabilities across the range of employment roles and leadership positions not only simply they put them እነሱን የሆነ ቦታ ላይ ማስቀመጥ ብቻ ሳይሆን ተሳታፊም አሳታፊም መሆን አለበት ውጤታማ መሆናቸውና so it's across from this ማለት ነው from the presence it should be employee roles and leadership position ድረስ ማድረግ ያስፈልጋል that is representation እንላለን ሌላኛው ደግሞ receptivity ነው receptivity means respect differences maybe in workplace ላይ ሊሆን ይችላል respect their strengths and even weakness differences ባጭሩ ምንን ማክበር ነው ልዩነትን ማክበር መቀበል that's very important core value ነው ለኢንክሉሲቭ ካልቸር ውስጥ ላይ አንዱ ወሳኝ የምንለው receptivity ነው respect the differences in working style ላይ ሊሆን ይችላል ችሎታ ላይ ሊሆን ይችላል እነዚህ ነገሮችን ሪስፔክት ማድረግ ያስፈልጋል ሌላኛው ደግሞ fairness ነው that's related with these terms equitable access to all resource opportunity networking decision making processes even ስለዚህ fairness ብለን ስናነሳ equitable access to all resources opportunity እድሎች ሲኖሩም በእድሎቹም even in connection ራሱ ማለት that is networking ላይ decision making process ለምሳሌ ስለ አካል ጉዳተኞች ጉዳይ ላይ የምንወያይና ውሳኔን የምንሰጥ ከሆነ ራሳቸውን አካል ጉዳተኞችን ማሳተፍ ያስፈልጋል
ዲሲሽን ሜኪንግ ፕሮሴስ ውስጥ ላይ መሳተፍ አለባቸው ራሳቸው። that's one of fairness የምንለው ያንን ነው። እኛ ግን ወይም አካል ጉዳት የሌለባቸው ሰዎች በሌላ ሰዎች ጉዳይ ላይ ራሳቸው ወስነው የፈለጉትን ከሚያደርጉት ፌርኔስን ለመጠበቅ ራሳቸውን አካል ጉዳተኞችን አሳታፊ ማድረግ is very important። ሴቶች ጉዳይ ላይ ከሆነ ሴቶችን ራሳቸው በራሳቸው ጉዳይ ላይ እንዲወስኑ ዲሲዥን ሜኪንግ ፕሮሰስ ውስጥ ላይ ማሳተፍ ያስፈልጋል የሚለውን የሚያሳይ ነው። it is very important to develop inclusive culture። ሌላኛው the dimension or the elements to promote inclusive cultures. How do you promote inclusive culture? That means how do we promote inclusive culture? There is different elements on the dimensions. One of from this dimension is universal design. Thus, universal design refer to construction of structure, space, services, communications, or resources that are organically accessible to a range of people with disabilities and without disability, without further needs for modification or accommodations. By using different technologies and adaptive computeroችን በመጠቀም we can promote or we can provide manuals, materials, and different forms to all employees by using variety digital formats ማለት ነው። በእንደዚህ አይነት ሁኔታዎች we can promote. And the other is even in training ላይ ሊሆን ይችላል፣ በቅጥር ቦታ ሊሆን ይችላል፣ በስልጠና ኦፖርቹኒቲዎች ሊሆን ይችላሉ። በእነዚህ ፕሮሞት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በቅጥር ቦታዎች ላይ፣ በስልጠናዎች፣ በጥናታዊ ጽሑፎችን በማቅረብ በእነዚህ አይነት ሁኔታዎች we can promote ማድረግ እንችላለን። ሌላኛው ደግሞ workplace accommodations and accessibilities, policies and practices የምንለው ነው። this policy is very important. policy and practices is very important። በነገራችን ላይ is not only the policies። አንዳንድ ነገሮች ፖሊሲ አለ፣ ግን ኢምፕሊሜንቴሽን ላይ ክፍተት ስለሚኖር ብዙም ጠቃሚ አይሆንም። ስለዚህ policies and practices is very important in workplace accommodation and accessibility ላይ። ለምሳሌ አንድ አካል ጉዳተኛ አንድ ቦታ ላይ ተቀጥሮ ለሱ ምቹ ሆነ ኢንቫይሮንመንት በሌለበት ብታስቀምጡት ውጤታማ መሆን አይችልም። ለምሳሌ ዊልቸር ተጠቃሚ ነው፣ ኦፊሱ ያለበት የሱ ኦፊስ ሌላ ፎቅ ላይ ሆኖ ዊልቸሩን የሚጠቀምበት ቦታ ካልሆነ ወይም መንገድ ከሌለ ያንን ማገ አይችልም። ስለዚህ ለአንድ አካል ጉዳተኛ አስፈላጊ የሆኑ ነገሮችን ማሟላት ያስፈልጋል ማለት ነው። so there is ሁለት አይነት መንገዶች አሉት። እነዚህ ፕሮሲጀር ጀስቲስ የምንላቸውና ኢንትራክሽናል ጀስቲስ የምንላቸው። this procedure justice meaning that employees with disability perceive the accommodations policies as fair, accessibly and functionally መሆን አለበት። and also interactional justice refer that experiences of the feeling that managers or even colleagues with whom one is interacting are behaving fairly, reasonable and respectful መሆን አለበት ማለት ነው። አንዳንድ ጊዜ ወርክ ፕሌስ ላይ ከሚገጥማቸው ነገሮች ምንድነው አኮሞዴሽን እና አክሴሲቢሊቲን ማጣት፣ ፌርሊ አክሰስ አለማድረግ፣ እንደዚህ አይነት ችግሮች ይገጥመዋል። እንደገና ኢሞሽናሊ ራሱ ማለት ነው የኢሞሽን ችግሮችን ገላልተኛ ማድረግ፣ ሪዝኔብል በሆነ መንገዶች ወይም አቢዩዝ ማድረግ። አቢዩዝ ስንል አንዳንድ ጊዜ በሳይኮሎጂካሊ አቢዩዝ የምናደርጋቸው ማለት ነው። እነዚህ መሆን የለባቸውም ማለት ነው። ኢትስ ቬሪ ኢምፖርታንት እነዚህ ሹ። ሌላ ደግሞ about the benefit of inclusive culture. So benefits of inclusive culture are specifically beneficial for employees with disability, but also have positive result for all employees ማለት ነው። ለሁሉም ሰራተኞች ጥሩ ነው። it create what health working environment create ያደርጋል። ይሄ ኢንክሉሲቭ ካልቸር አንዱና ትልቁ ቤኔፊት የምንለው ምንድነው? ሄልዚ ወርኪንግ ኢንቫይሮንመንትን ክሬት ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ሄልዚ ወርኪንግ ኢንቫይሮንመንት ካለ ደግሞ የኦርጋናይዜሽን ምን ይሆናል ማለት ነው? ውጤታማ ነው የሚሆነው።
ውጤታማ ነው የሚሆነው። ፎር ኤግዛምፕል ፍሮም ዲስ ስፔሲፊክ ፖዚቲቭ አውትካምስ ከምንላቸው ሪዲዩስ ኤክስፔንሲስ ኮረስፖንዲንግ ቱ ሪዲዩስ ኢምፕሎይስ ተርንኦቨርስ። አንሄልዚ ወርኪንግ ኢንቫይሮንመንት ላይ ሰራተኞች አይቀመጡም። ስለዚህ እነዚህ ተርንኦቨር የሚያደርጉ ሰራተኞችን ቁጥር ይቀንሳል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ it increase working commitment to and identification with organizational success. Yeah. And also another benefit is improved employees health and well-being. Yeah. የአእምሮ ጤንነትን የሰራተኞቹ አእምሮ ጤንነት ይጠበቅባቸዋል። ጥሩ አስተሳሰብ መልካም አስተሳሰብ ዴቨሎፕድ ይሆናሉ። that is increase the productivities ማለት ነው። it improve productivities. Also that increase employees investment in working performances and reduce perception of discriminations and inequality. እንደዚህ አይነት ነገሮችን ይቀንሳል። improve cooperations, collaborations between co-workers, between the employees and the management. ስለዚህ ኢንክሉሲቭ ካልቸር ዴቨሎፕ ማድረግ በጣም ወሳኝ ነው ማለት ነው። because it's very important to create healthy working environment create እንዲያደርግ ያደርጋል። ስለዚህ ኢንክሉሲቭ ካልቸር ለአካል ጉዳተኞች ብቻ ሳይሆን ለሌሎች ሰራተኞችና ለኦርጋናይዜሽንም ከፍተኛ የሆነ ጠቀሜታ አለው። ኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽናል ካልቸር so creating inclusive organizational culture is challenging but extremely advantageous. Already I say that ቅድም ብያቸዋለሁ እንደዚህ it's difficult. አሁን ኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽንን በቀላሉ ዴቨሎፕ ዳይሆን ቻሌንጅ ያደርጋል። but አሁን ኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽን ነው ስንል በሃይማኖትም ሊሆን ይችላል፣ በዘር ሊሆን ይችላል፣ በቋንቋ ሊሆን ይችላል፣ በችሎታም ሊሆን ይችላል። የችሎታ ልዩነቶችም አሉት። እነዚህን ያካትታልና it is difficult to create. That means challengeful ነው። advantage ግን ከፍተኛ ነው። so inclusive organization is fairness, respect ላይ value, belonging ላይ safe and open ነው። empower and growth should be compelling enough to push forward ማለት ነው። እንደዚህ ላይ የሚያምን ኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽን እንላለን። ፌርነስ ላይ የሚያምን ኦርጋናይዜሽን፣ ሪስፔክት የሚያደርግ ሁሉንም ሰራተኛ ኢኳሊ ሪስፔክት የሚያደርግ ቫልዩ የሚያደርግ ቢሎንግ የሚያደርግ ኦፔን ኤንድ ሴፍ የሆነ ኤንቫይሮንመንት ሁሉንም ሰራተኛውን ኢምፓወር የሚያደርግ በአዳዲስ ሀሳቦች በአዳዲስ ክህሎትና እውቀት እንዲመጡ ኢምፓወር የሚያደርግ ዲሲሽን ሜኪንግ ላይ ኢምፓወር የሚያደርግ ሰራተኞች ደግሞ ግራውዝ እንዲሆኑ ወደ እንደዚህ የሚያደርገው ኦርጋናይዜሽን አንደኛው በኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽን ካልቸር ነው ማለት ነው። so there are some benefits of inclusive organizations that to be considered. ቅድም አንስተናል ስለ ኢንክሉሲቭ ካልቸር። ስለዚህ ተጨማሪም ደግሞ አንድ ኦርጋናይዜሽን ኢንክሉሲቭ ከሆነ አካታች ኦርጋናይዜሽን ተቋም ከሆነ ምን ጠቀሜታ አለው ወይም ምን ቤኔፊት ያገኛል? higher job satisfaction ይኖራል። that's one of the important issues. higher job satisfaction, lower what turnover of employees. ሰራተኞች የመውጣት የማልቀቅ ሁኔታዎች እየቀነሰ ይመጣል። higher productivity ይኖረዋል። higher employee morals, improve creativities and innovations, improve problem solving, increase organizational flexibility ይጨምራል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ የአንድ ኦርጋናይዜሽን ኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽናል ካልቸር ቤኔፊቶች ናቸው። አንድ ኦርጋናይዜሽን ኢንክሉሲቭ ሲሆን ምን አይነት ጠቀሜታ ይኖረዋል የሚለው ነው። even in education, inclusive education when practiced well is very important because all children are able to be the part of communities and develop the sense of belonging and become the better prepared for the life in community as a child and adults.
So it provides all children with opportunity to develop friendship with one another. That's one of the benefit of inclusions ማለት inclusion አንዱ benefit የምንላቸው ናቸው. So how can create inclusive organizational culture? So an organization is inclusive when everyone has what? The sense of belonging, feel respected, valued, seen for who they are as individuals, and feels the level of supportive energies and commitment from the leaders, colleagues, and the others. So that what? All people, individuals, and collectively can do their best works. So an inclusive organization fairness እነዚህ ቅድም ደግሜ ያለውና is one of benefit ማለት ነው. እንደዚህ አይነት ቤኔፊቶችን ያገኛል. So to create an inclusive culture in which every feels the belonging and comfortable expressing their uniqueness, yeah. So some characteristics of inclusive organizations. Characteristics of inclusive organizations. እነዚህ የተወሰኑ ኢሹዎችን አንስቻለሁ እዚህ ጋር አንድ ተቋም አካታች ነው የምንለው ወይም አካታች የሆነ ተቋም ነው የምንለው it accepts diversities and inclusive as what? The way of the life ማለት ነው. And it evaluates individuals and group performances on the basis of observable and measurable behavior and competencies. የትኛውንም በአንድ ተቋም ውስጥ ያሉትን ሰራተኞችን ግለሰብም ሊሆን ይችላል በቡድን ደረጃ ፐርፎርማንስን በሚሰሩበት ጊዜ it should be depending on observable and measurable behavior and competencies. አንድ ሰው የሚለካበት የተሰጠው ተግባር አለ በዛ ተግባር መሰረት ነው መለካት ያለበት በዘር በቋንቋ በምን ተብሎ አድሎ መደረግ የለበትም አድሎ የሚያረግ ከሆነ inclusive organization አይደለም የሚለውን ኢሹን ነው it consists that it operate under transparency policies and procedures የትኛውንም ተግባር ወይም በሚያስፈጽምበት ጊዜ ተቋሙ ትራንስፓረንት መሆን አለበት ምንን መከተል አለበት ትራንስፓረንት የሆነውን ፖሊሲና ፕሮሲጀሮችን መከተል ያስፈልጋል it consistently in its interaction with everyone and to create and maintain a learning culture ስለዚህ ከተወሰነ ግሩፖች ጋር ከሆነ ከጥቅም ጋር የተያዘ ሳይሆን ኮንሲስተንት የሆነ ከሁሉም ሰው ጋር ኮንሲስተንት የሆነ ነገር መኖር ያስፈልጋል it creates and maintain learning culture ስለዚህ learning culture-ን develop ማድረግ create ማድረግ maintain ማድረግ እንደዚህ አይነት አንዱ ሰራተኛ ከሌላው ለምሳሌ ይሄ ምንድነው የሚባለው ሞዴል ሰራተኛ በሚኖርበት ጊዜ አንድ ነገር ሞዴል የሆነውን ነገር መቅረጽ ሌሎች ልምድ እንዲወስዱ ማድረግ እንደዚህ አይነት ነገሮች ራሱ ኢንተራክሽናቸውን ዴቨሎፕ ያደርጋል ሪስፔክት እርስ በርሳቸው ሪስፔክት እንዲደራረጉ ያደርጋል inclusive organizationን create ያደርጋልና it's one characteristics yeah another one is building inclusive communities so what does it mean inclusive community አካታች የሆነ አሁን እስካሁን ስናወራ የነበረው ስለ ተቋም ነው አሁን ደግሞ ስለ ማህበረሰብ እንንጣና inclusive የምንለው ምን አይነት ማህበረሰብ ነው does everything that it can be respect all its citizens give them full access to resources promote equal treatment and opportunity that's one indication indication ከምንላቸው ወይም character ከምንላቸው inclusive community ምን አይነት community respect all its community members የራሱን የኮሚኒቲ ሜምበር ሁሉንም ኢኳሊ ማየት give them full access ለሁሉም እኩል የሆነ እድልና አክሰሶችን መስጠት promote equal treatment and opportunities it also work to eliminate all form of discrimination አንደኛው inclusive community መስራት አለበት ምኑ ላይ ነው አካታች የሆነ ማህበረሰብ የምንለው ምንም አይነት መድሎና መገለሎችን እንደዚህ አይነት ነገሮችን eliminate ማድረግ ማለት ነው መቃወም eliminate all form of discrimination different forms of discrimination which are እነዛን
መቃወም engage all citizens ወይም community members in decision making process that affect their life value diversity አለ respond quickly to racist and other discriminating incident እንደዚህ አይነት ነገሮችን መቃወም ቶሎ ሪስፖንድ ማድረግ ለምሳሌ እኔ ያለውበት ማህበረሰብ ውስጥ ላይ ከሌላ አካባቢ ወይም ከሌላ ብሔር የመጣው ሰው ሚኖር ሰው ካለ እንደዛ አይነት ሰው ላይ የሚደርሱትን ምንም አይነት ዲስክሪሚኔሽኖችን ወዲያውኑ quickly ሪስፖንድ ነው ማድረግ ያለብን ልክ አይደለም ተገቢ አይደለም እንደዚህ አይደረግም የሚለው ነገር መውሰድ እንደማለት ነው another is inclusive society ነው inclusive society ወይም በአማርኛ ህብረተሰብ የምንለው ማለት ነው ማህበረሰብ ኢኮሲስቴማቸው ላይ በሚታዩበት ጊዜ ማህበረሰብ አለ ማህበረሰብ ውስጥ ህብረተሰብ አለ እዛው ደግሞ ዲፈረንት ኦርጋናይዜሽኖች አሉ እድር እቆ ዲፈረንት ዴቨሎፕመንታል ኦርጋናይዜሽንስ የምንላቸው ነን ገቨርንመንታል ሪሊጂን ኤንድ ሳውን ስለዚህ ኢንክሉሲቭ አንድ ኦርጋናይዜሽን ኢንክሉሲቭ ከሆነ ኮሚኒቲ ወደ ኢንክሉሲቭ ዴቨሎፕድ ይሆናል ይሄ ደግሞ ወደ ኢንክሉሲቭ ሶሳይቲ ዴቨሎፕ ኢንክሉሲቭ ሶሳይቲ ሲኖር ኢንክሉሲቭ ኮሚኒቲ ኢንክሉሲቭ ኦርጋናይዜሽን እርስ በርስ የተያያዘ ነው አንዱ ለአንዱ ቤዝ ነው ማለት ነው so inclusive society aim to empower and to promoting the social economical and political inclusion of all regardless of what these factors so it empower and promote all citizens or its society members regardless of such factors ለምሳሌ age sex እነዚህ እኮ ዲፈረንስ ወይም ዲስክሪሚኔሽን የሚመጡት በእነዚህ ፋክተሮች በኤጅ አናግዜ ልጆችን አረጋያንን ዲስክሪሚኔት ማድረግ በሴክስ ምክንያት ዲስክሪሚኔት ማድረግ ዲሳቢሊቲ ምክንያት ያው ሴክስ ስንል ሪሌት ዊዝ ጀንደር and race በዘር ethnicities በብሔር በኦሪጂን ሪሊጂን ኢኮኖሚካል ኤዱኬሽናል and other status ማለት ነው በእንደዚህ አይነት ስታተስ ቤዝድ ሆኖ ዲስክሪሚኔት ማድረግ አያስፈልግም ኢንክሉሲቭ ሶሳይቲ ነው የምንለው መገለጫዎቹ ናቸው የኔ ማህበረሰብ ወይም የእንትና ማህበረሰብ ያ ማህበረሰብ ኢንክሉሲቭ ነው ካለ ሁሉንም በአንድ አይነ ማየት የሚችል ማህበረሰብ መሆን አለበት even this important mottos ማለት አንዱ ትልቁ ፕሪንሲፕል እንደ ፕሪንሲፕል የምትወስዱት it is a society that leaves no one behind ማለት ነው በአካል ጉዳተኝነት ምክንያት በዘር በቋንቋ በኤዱኬሽናል እና በኢኮኖሚክ ስታተስ ምክንያት ወደ ኋላ የሚቀር ሊኖር አይገባ no one behind የሚለው ፕሪንሲፕል መከተል ነው work to ensure societies open and inclusive to all is another important indication መገለጫው ነው so there is some benefits ማለት ነው so there are things an organization can do create more inclusive workplace and therefore more appealing places to work so appropriately connect with employee interact with different peoples create employees resource groups place importance on inclusions hold better meeting invest diversity training እነዚህ ወሳኝ ናቸው ክሬት ለማድረግ ማለት ነው people have opportunity to experience variety of social roles including friendship contributing to communities and gaining new skills some benefits of inclusion persons are improved the feeling of well-being and self-esteem እነዚህ ወሳኝ የሆኑ ነገሮች ናቸው so why building an inclusive community is important already mention አድርገናልና እና ነገሮችን ላንሳ so acts exclusions and injustice based on the group identities and other factors should not be allowed to occur or to continue all people have a right to part of decisions that affect their life and the groups they belongs and diversity enrich our lives so it's worthy our while to value of communities diversities so
building inclusive community is very important. እነዚህ ነገሮችን ለማምጣት ወሳኝ ነው። inclusive community can be built at any time. They need to have inclusive community. However, the most obvious when there has decision or an incident that cause the harm to particular groups of the peoples ማለት ነው። So it is important to consider motivation behind the individual groups or community desire to build inclusive communities. Character of inclusive community characteሮች አሉ። Inclusive community do have the following set of characteristics. ለምሳሌ integration and cooperation. So what does it mean integration and cooperation የሚለውን ነገሮችን ማየት አንዱ ካራክተር ነው። inclusive community ነው ስንል that community should be what? integrative መሆን አለበት። integrative and cooperative መሆን interactive መሆን አለበት። inclusive communities have accessible community space and open public places. invest መሆን አለበት። invested and እነዚህ ካራክተሮች ናቸው። diverse, equitable, accessible and sensitive መሆን አለባቸው። እነዚህ ወሳኝ የሆኑ ካራክተሮች ናቸው። participatory, safe. So inclusive ሌላኛው ደግሞ inclusive leadership ራሱ ወሳኝነት አለው። አስተውላችሁ ከሆነ inclusive organization, inclusive leadership, inclusive community, inclusive society እነዚህ ወሳኝ ናቸው inclusive culture develop ለማድረግ። So there are 4 important inclusive leadership behavior. አንድ leadership inclusive ነው የምንለው እነዚህን behaviorዎችን ማካተት አለበት። አንደኛው empower ማድረግ which means enable a team members to grow and excel by encouraging them to solve the problems. These problems coming up with a new idea and develop new skill. አንድ ሊደር ኢንክሉሲቭ ነው ወይም ሊደርሺፕ ኢንክሉሲቭ ነው የምንለው መቼ ነው? ቲሞቹ በራሳቸው ውሳኔና ችግሮችን መፍታት የሚችሉበትን ነገሮችን ኢንካሬጅ ማድረግ የሚችል ከሆነ ኢቭን አለው የሚያደርግ ምን አይነት አዳዲስ ሐሳቦችን አዳዲስ ስኪሎችን ዴቨሎፕ እንዲያደርጉ አለው የሚያደርግ ከሆነ ኢምፓወር የሚያደርግ ከሆነ ይሄኛው አንዱ ኢንክሉሲቭ ሊደርሺፕ መገለጫ ነው። ሌላኛው መገለጫ accountability ነው። That means show confidence in team member by holding them and are responsible for aspect of their performances that are within their control. ተጠያቂነት ኮንፊደንስ መኖር አለበት ቲሙ ላይ። ለቲሙ ፐርፎርማንስን አሳልፎ መስጠትና የሊደሩ ስራ ምንድነው? ኮንትሮል ማድረግ ነው። ካሬጅ የሚያደርግ which means stand up for what you believe is right even when it means taking a risk ማለት ነው። አቋም ማያዝ ማለት ነው። ግትር መሆን ማለት is different ነው። አንዳንድ ሊደሮች በጣም ግትር የሆኑ ሊደሮች አሉ። የሰውን ሐሳብ ማይቀበሉ። እንደዛ ማለት አይደለም። ካሬጅ ማለት ምንድነው? ላመንክበት ነገር ለትክክለኛው ነገር መቆም ማለት ነው። even risk ያለበት እንኳን ቢሆን ይሄኛው አንዱ ኢንክሉሲቭ leadership ነው። humility is very important. What does it mean humility? humility ማለት ምን? admitting mistake. humility ትክክለኛ ዲፊኒሽኖች እነዚህ ናቸው። humility admitting mistake, learn from criticisms and different points of view and overcome your limitation by seeking contribution from team members. Sometimes አንዳንድ አገር developed ከሆነ አገራት ላይ ሜቢ ያው እንደ ሰው አስተሳሰብ ነው። እኛ ሀገር ላይ በምናይበት ጊዜ ሊደሮች ሁሚሊቲ መሆን አይፈልጉትም። ለምሳሌ ከክሪቲሲዝም መማር ማይፈልጉ አሉ። እኔን እንዴት እሱ ክሪቲሳይዝ ያደርጋል ወይም ከሱ ውጪ የተለየ ሐሳብ ወይም ዲፈረንት ፖይንት ኦፍ ቪውን ቢታመጡ መቀበል በጣም ከባድ ነው የሚሆነው። እሱ ብቻ አይደለም ደካማ ጎን አለኝ that's my weakness። ስለዚህ የኔን ዊክነስ ደግሞ በሌሎች ጋር ያሉ ጠንካራ ቲሞች ውስጥ ካሉ ጠንካራ ጎን በመጠቀም ኦርጋናይዜሽኑን ሰክሲድ ያደርጋሉ የሚለው አመለካከት
በጣም ዝቅተኛ ነው እና ኢንክሉሲቭ ሊደርሺፕ ቢሄቪየር ቬሪ ኢምፖርታንት። ስለዚህ ሊደር ማለት ሁሉም ሊደር ማለት በጣም ፐርፌክት ነው ማለት አይደለም። የራሱ የሆነ ደካማ ጎን አለው። ነገር ግን ትልቁ ነገር ምንድነው? ያን የራሱን ደካማውን ግን በሌላ ሰዎች ኮንትሪቢዩሽንስ ዴቨሎፕ የሚያደርግበት። ስለዚህ እያንዳንዱ ሰው የራሱ ጠንካራ ደካማ ጎን አለ። ኢንክሉሲቭ ሊደርሺፕ ስንል እነዚህ አራቱ ወሳኝ የሆኑ መገለጫዎች ናቸው። ሌሎችም ይኖራሉ። ጎግል ላይ ማየት ትችላላችሁ። the means of establishing inclusive culture. How inclusive culture establish? There is 5 stages. The first one is consider what you want to achieve and what the benefit will be. That's one structure or stage ማለት ነው። ሁለተኛ undertake inclusion review of your workplaces. review ማድረግ ያስፈልጋል። ስራ ቦታ ወይም ኦርጋናይዜሽኑ እኔ ምንድነው የሚለን ሪቪው ማድረግ መፈተሽ። ኢንክሉዥን ውስጥ ነው ወይ ኢንክሉዥን አለ ወይ? ዲሳይድድ where work is needed and create an action plan. Communicate with your staff. Put the plan into the action. Review, monitor, evaluate plan's impact and use what you find the plan for future actions. እነዚህ ወሳኝ ናቸውና እነዚህን ስቴጆችን በመጠቀም we can establish inclusive culture. ስለዚህ ተቋሜ ምን ይመስላል? is it inclusive or not የሚለው ማለት ነው። ኢንክሉሲቭ ነው ወይ ኢንክሉሲቭ አይደለም የሚለውን ነገሮችን ማየትና መፈተሽ ወሳኝ ናቸው። ሌላ ደግሞ 7 pillars of inclusion. አካታችነት ውስጥ ላይ በጣም ፒለር የምንላቸው ነገሮች አሉ። አንዱ አክሰስ ነው። It's very important. Accessibility is very important. Attitude. ሌላ attitude looks at how willing the people are embrace in inclusion and diversity and to take the meaningful action. Choice. Partnership መሆን, communication, policy and opportunity is very important. እነዚህ ወሳኝ የሆኑ ፒላሮች ናቸው ማለት ነው። ሶ ሌላኛው ደግሞ ኢንክሉሲቭ ቫልዩ ነው። What is inclusive value? So before going to the discussing inclusive value, what are the values? Value ማለት ራሱ ነው። Value are the fundamental guide and prompts to action. በጣም እኛን ሙቭ የሚያንቀሳቅሰው ስፔሻሊ ወደ ዴስቲኒያችን ሙቭ የሚያደርገው ዳይሬክሽን የሚሰጠን ቫልዩ ነው። ለምሳሌ አንድ ሰው ለትምህርት ትልቅ ቫልዩ የሚሰጥ ከሆነ ኮሚትድ ይሆናል ለዛ ነገር ለማጥናት፣ ለማንበብ፣ ዋጋ ለመክፈል። ምክንያቱም ትምህርትን ሌላ ነገር ላይ ለምሳሌ ፍቅር ቫልዩ ነው። ሪሌሽንሺፕ ዊዝ አዘር ሴክስ ከሴቶች ጋር ወይም ከወንድ ወይ ከትዳር ጋር ቫልዩ ከሰጠ ዊዝ ኮሚትድ ይሆናል ለዛ ነገር። ስለዚህ ቫልዩ ኢዝ ቬሪ ኢምፖርታንት ማለት ነው። ስለ አካታችነት ስለ አካቶ ቫልዩ ካደረገን is very important ነው ማለት ነው። ስለዚህ inclusive value means appreciating diversity, equality, equity, cooperativeness, participation, communities, sustainability are one of the example of inclusive values. It is fundamental for successful inclusive education. It's very important ማለት ነው። ሌላኛው indigenous inclusive values and practices. What does it mean indigenous? Indigenous is a better understanding, respect and reach the appreciation of existing cultural heritage ማለት ነው። እነዚህ cultural heritage የሆኑ ነገሮችን appreciate ማድረግ፣ respect ማድረግ፣ understand ማድረግ then respect and appreciate. That's indigenous ወይም በአማርኛ ምንድነው አገር በቀል የሆነ ዕውቀቶች፣ ልማዶች ነው እንደዚህ አይነት ነገሮች ማለት ነው። So in 21st century
those skills is very important, especially in modern curriculums: collaboration, creativity, innovations, problem solving, multicultural literacies. እነዚህ በጣም ወሳኝ የሆኑ ኢሹዎች ናቸው። በነገራችን ላይ 21ኛው ሴንቸሪ ውስጥ ላይ collaboration is very important. creativities, innovation. so እነዚህ ሚኒንጎች ኢንክሉሲቭነስን የሚገልጹ ቃላቶች ናቸው። related with inclusiveness: collaboration, creativity, innovation, problem solving, multiculturalism. So indigenous inclusion defined as embraced as cultural norm with enterprise-wise workplace strategies as well as the culture which invite full participation of indigenous people into the all aspects of business operations. የትኛውም ስራዎች ላይ ወይም ወርክ ፕሌስ ላይ ሊሆን ይችላል እነዚህን አገር በቀል የሆኑ ዕውቀት ያላቸው ልምድ ያላቸውን ሰዎችን ማሳተፍ መቻል ማለት ነው። ለምሳሌ ሊደርሺፕ ላይ ሰዎችን ማስታረቅ ላይ ችግር በመፍታት ላይ አሁን ለምሳሌ ኮንፍሊክት በሚኖርበት ጊዜ እነዚህ አይነት ሰዎችን መጠቀም እንደማማከር ሊሆን ይችላል። ኢንዲጂነስ የሆኑ ፒፕሎችን መጠቀም ችግራቸውን እንዴት እንደሚፈቱ ያው ረጅም ዘመን ልምድ ስላላቸው ማለት ነው። ስፔሻሊ ሪኮንሲሊዬሽን ላይ መጠቀም እንችላለን። በማስታረቅ ስራ ላይ እነዚህ ኮንፍሊክቶችን በመፍታት ስራ ላይ በሊደርሺፕ ላይ እነዚህ ኢንዲጂነስ የሆኑ ሶሳይቲ ወይ ኢንዲጂነስ የሆኑ ፒፕል መጠቀም ወሳኝ ነው ማለት ነው። ሌላኛው what are inclusive practices? I think የመጨረሻ ቶፒካችን ነው። ፕራክቲሱ ምን ይመስላል የኢንክሉሲቭ? So inclusive practices is an approach to teaching that recognize the diversities of the students, enable to all students to access the course content, full participation in learning activities, demonstrate their knowledge and strengths at assessment. So the aim of inclusion is embrace all people regardless of race, gender, disability, medical and other needs. So it's about giving equal access ማለት ነው። ስለዚህ inclusion ስናነሳ providing equal access and opportunity, getting rid of discriminations and intolerances. እነዚህ ነገሮችን ማስወገድ it affect all aspects of the public because it affect the all publics. Yeah. So inclusive practice about the attitude, approach, strategies. So it means the supporting diverse by accepting, welcoming people's differences, promoting equal by equal opportunity for all. In addition to this, inclusive practices involves having understanding of the impact of discrimination, inequality, social exclusions. ይህንን መረዳት በጣም ወሳኝ ነው ማለት ነው። So inclusive practice in diversity enrich and strengthens all community. All learners, different learning styles and achieve are equally valued, respected and celebrated by the societies. All learners are what? ያው እዚህ ክፍል ላይ ስለ ኤዱኬሽን እና በብዛት አነሳ ነው። not only the educations በሁሉም ሴክተሮች ላይ ሊሆን ይችላል። ዴቨሎፕመንታል፣ ሶሻሊ፣ ፖለቲካሊ፣ ኢኮኖሚካሊ በሆኑ ሪሊጂየስ በሆኑ ኤዱኬሽን ውስጥ እነዚህ አይነት ነገሮች ወሳኝነት አለው ማለት ነው። ወሳኝነት ያሉ ናቸው። ሶ ኢንክሉሲቭ ቲቺንግ ፕራክቲስ ላይ በሚመጣበት ጊዜ learning modalityውን ክሬት ማድረግ different diverse የሆነ learning because students come from the variety backgrounds ነው የሚመጡት። ስለዚህ inclusive teaching strategies is very important. ለምሳሌ ሌክቸር ብቻ የሚያረግ ከሆነ ሌላ ተማሪዎች ይጎዳሉ ማለት ነው። ስለዚህ different teaching modalities አሉ፣ learning modalities አሉ፣ ስታይሎች አሉ። እነዚህን መጠቀም ማካተት ማለት ነው። አንዳንድ ተማሪዎች ምን አይነት ተማሪዎች ቪዥዋሊስት ናቸው። አንዳንድ ተማሪዎች ደግሞ ኦዲተሪ ወይም በመስማት ብቻ፣ አንዳንዱ ደግሞ ዴሞንስትሬሽን የሚል ነገሮችን በጣም የሚወዱ ናቸው።
ስለዚህ it should be what inclusive መሆን አለበት ቲቺንግ ስትራቴጂያችን። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ነገሮችን መጠቀም በትምህርት ክላስ ውስጥ ላይ ስለዚህ ኢንክሉሲቭነስ ኢቭን የሚጀምረው ከክላስ ሩም ውስጥ ላይ ስለሆነ ከክላስ ሩም ውስጥ ከማህበረሰብ ከአካባቢ ከሰፈር እንደዚህ አይነት ነገር ስለሆነ ያንን ስለመጠቀም የሚገልጽ ክፍል ነው። So the benefit of inclusive practices, it develop what? Friendship. So it increase social initiation, a relationship and network. Peer role models for academical, social, behavioral skills. It also increase achievement of individual educational planning goal. Individual educational planning goals የሚባለው የአብዛኛው እኛ ሀገር ላይ አፕላይድ አይደረግም። ለእያንዳንዱ ተማሪ ማለት ነው ፕላን መዘጋጀት ይገባል ማለት ነው አቺቭመንት ላይ። ምክንያቱም እያንዳንዱ ኢንዲቪጁዋል ዲፍረንስ ስላለ ጀንደር አክሰስ ቱ ጀነራል ካሪኩለም ኢንሃንስ ስኪልስ አኩዚሽንስ ኤንድ ጀነራላይዜሽንስ ከሌሎች የምንማራቸው ስኪሎች አሉ። ለምሳሌ እኔ የሚማርበት ክፍል ላይ ወይም የሚያስተምርበት ክፍል ላይ የምልክት ቋንቋ የሚችል ተማሪ ካለ እዛ ክፍል ውስጥ ያሉ ተማሪዎች ከሱ ጋር ኮሙኒኬት ለማድረግ የምልክት ቋንቋ ይማራሉ ስኪል ዴቨሎፕ ያደርጉ ማለት ነው that's one of important issue ሌላ ደግሞ increase inclusion in future environments greater opportunity for interactions higher expectation in develop ያደርጋል even collaboration develop ያደርጋል parental participation in በጣም develop ያደርጋል integration in በኮሚኒቲ ውስጥ ላይ develop ያደርጋል ማለት ነው so thank you the unit 4 ነው ምናልባት ፋይናል ኤግዛም ጥያቄዎችን ለቅቄ ያለው ማየት ትችላላችሁ ይሄን ከሰማችሁ በኋላ ቀጥሎ ደግሞ የዩኒት 5 ዩኒት 6ን ይለቃለሁ እስከዛ ለሌሎች ሼር አድርጉ ሰብስክራይብ ማድረግን አትርሱ ጥያቄ ወይም ኮሜንቶች አስተያየት የሚሰጡት ነገር ካለ በኮሜንት መስጫ ቦታ ላይ ኮሜንት አድርጉት ማሻሻል አለብኝ ነገሮች ካሉ እዛ ውስጥ ግልጽ ያልሆነ ሐሳብ ካለ እዛ ውስጥ ላይ ኮሜንት አድርጉና አዲስ እሰራለሁ ማለት ነው ሌሎችን ስለዚህ